Бур ӵукен, студиын Светлана Вахрушева. Эфирын иворъёс. Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв журналистъёсты пресс-конференцие люказ. Сяме пыӵам вераськонын элькунлэн ар ӵоже улон-вылонэзлы но ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. 2015-тӥ арын ӵошатыса, азьпала вамыш лэсьтӥм, шуиз элькунлэн кивалтӥсез. Ваньбур 470 миллиард манет тыр келямын. Мувӧй 10 миллион тонна кыскемын. Гурт удыс 64 миллиард манетлы продукция поттӥз. Нырысьсэ улосысь сюрес фонд 8 миллиард манет люкаськиз. Отысь 2 миллиардэз федерал коньдон. Элькунлэн тӧроезлэн верамезъя, матысь дыре бадӟым саклык висъяськоз шаерамы школаос лэсьтонлы. 2025-тӥ арозь 30 выль дышетсконниос ӝутэмын луоз, 10-эз Ижкарын. Удмуртиын улӥсьёс ипотека улон инты ӵемгес басьяны кутскизы. Со сярысь ивортэ Росреестрлэн элькунъя управлениез. Нимаз адямиослэсь но юридик огазеяськонъёслэсь недвижимостьлы эрикрадэз пусъён сярысь куриськонъёс ар кутсконысен 6 процентлы йылӥзы. Улон интылы пусъем эрикрадъёс 5 процентлы тросгес луизы. Юртъёслы но сооружениослы 8 процентлы. Нош музъем кесэгъёслы эрикрадъёс мийым сярысь 1,5 процентлы ичигес пусъемын. 11 толэзьыскын 107 сюрс. Можга ёросысь Горняк гуртын чагыр эстӥськонлэн ӝуам бервылъёсыныз ӝокаса кык мурт улонысь кошкиз. Нырысь валысь чакламъёсъя, соослэн юртысьтызы ӵын кошкон гумызы сузямтэ вылэм. Шуэрес учыръя мугъёс эскерисько на. Удмуртиын туэ газ ӝуам бервылъёслэсь тямыс мурт улонысь кошкиз ни. Валтӥсь мугъёс — со сузямтэ вентиляциос, йӧэн тырмем ӵын кошкон муръёос. Соин валче сурам корка пушкы люкаське. Ӧнерчиос индыло: сыӵе учыръёслэсь утиськон вылысь газ службаын ужасьёслы дырыз дыръя вазиськоно. Ӵемысь луэ озьы но: эскерыны лыктэм ӧнерчиос газ оборудовани доры пырыны уг быгато. Туэ тамакен вузкарисьёс 1,5 миллион манет тыр штрафъёс тыризы. Лыдпус кылем арен ӵошатыса 15 процентлы бадӟымгес, пусъё Роспотребнадзор. Ар куспын ӧнерчиос 300 эскерон-чаклан рейд ортчытӥзы. Катрадлыкез тӥян учыръёс котькуд кыкетӥ вузкаронниын пусъемын. Штраф улэ сюремъёс пӧлысь уноез тамакен ужкагазъёстэк вузкаро вылэм, дунъёсты укыр зол будэто, я тамакез школаослы матын вузало. Ужбергатӥсьёслы кул кутоно луиз пачкаен интые тамакез одӥген-кыкен вузамзы понна но, сое кофеосын кыскыны лэземзы понна но. Уйпал ёросъёсысь приёмной семьяосын будӥсь пиналъёс Кун Кенешлэн тӧроезлэн Владимир Невоструевлэн киысьтыз Выль ар кузьымъёс басьтӥзы. Удмурт парламентлэн тӧроез Яр но Юкаменск ёросъёсысь трос нылпиё семьяосы но школаосы вуылӥз. Пыр-почгес Юргис Алексеевлэн ивортоназ. Владимир Невоструев нырысь ик Яр посёлокысь Владыкинъёс доры вуылӥз. Кык ар талэсь азьвыл семьяын куиньмоос вордскизы. Егит семьялы квартира басьтыны 1 миллион манет коньдон висъямын вал. Кун Кенешлэн тӧроез квартиразэс учкиз, покчиосты ческыт кузьымъёсын шумпоттӥз. Ярысь мукетыз семья приёмной нылпиосты будэтэ. Пагинъёслэн асьсэлэн куинь пиналъёссы, со сяна кузпалъёс витьсэ вордыны басьтӥзы на. Одӥг ныл басьтыны быгатӥсько, соос куинь штука отын. Думать, мыным трос думать ӧм ни кары, куинь да куинь басьтон, какая. Сузэръёс вал-а? Да. Ну вот, кык сузэръёс и одӥг братсы. Давай, мар, соос разделить ӧм кары. Будозы, кызьы одӥгзэ кельтод, мукетсэ нокин но кельтод, басьтӥ. Вылӥ кивалтӥсез читатэк витиллям Яр ёросысь Укан школаын но. Владимир Невоструев ӵапак Выль ар празднике шедиз. Пиналъёсын ӵош шулдыръяськиз, усто дышетскисьёсыз кузьымъёсын пусйиз. Праздник бере Кун Кенешлэн тӧроез дышетӥсьёсын пумиськиз. Соос ас удысазы югдурен тунсыкъяськизы, школае выльдӥськонъёс пыӵатонэн герӟаськем сюлмаськонъёссэс шараязы. Туннэ вань ещё различие городской школаосын и сельский школаосын. Со ик интернет шуом. Наверное, тоже гуртъёсын должен луыны и скоростной интернет, и местаос, дышетскон интыос умоесь должен луыны, шуныт должен луыны. Соин ик кулэ ещё трос лэсьтыны. Яр ёрос бере пумиськонъёс азьланьтӥськизы Юкаменск ёросын. Эртем гуртысь Кутявинъёслэн куать нылпиоссы, отысь куинез приёмной. Гуртын ужан инты ӧвӧл, гурт предприятие куашказ. Соин ик кузпалъёс асьсэ понна ужаны кутскизы. Трос пудо вордо, нош толалтэ гынсапег гындыса коньдон потто. Мынам деревняын учак со лэсьтыны кутскылӥзы, потому что тоже, ну, на, егитъёслы то ведь коньдон кулэ, пиналъёслы будэтоно. Аналтскизы учак со лэсьтэмысь, потому что со секыт, и ами тӥни каллен лэсьтӥськом на. Тӥни со кызь арскын кӧня пайраме лэсьтӥм ни, каждый нунал ми лэсьтӥськом сыӵе. Сӥзьылысен апрельозь. Владимир Невоструев озьы ик кожаз Палагай гуртысь сизьым нылпи будэтӥсь Поздеевъёс доры но. Матэктӥсь Выль арен ӟечкылаз, нылпиослы кузьымъёс сётӥз, нош анай-атайёслы тау каремзэ вераз. Соос юн благородной уж лэсьто. Туннэ ведь пиналъёс, кудъёсыз уло детский домъёсын, соос кыӵе ке но вниманиен обделить каремын. Хоть отын и воспитателез умоесь, шуом, и интыез, кытын соос уло, улон интызы тоже умой. Но всё равно кыӵе ке но маке но уг тырмы. А куке соос семьяын ӵошен воспитываться карисько, отын большегес, наверно, соослы и анайзы-атайзы, приёмной анайзы-атайзы внимание уделять каре. Владимир Невоструевлэн уйпал ёросъёсы вуонэз йылпумъяськиз Юкаменск ёросысь Палагай школаын. Куазь ӟырт кезьыт ке но возиськиз, ваньмыз ик пиналъёс дышетсконние люкаськемын вал. Выль ар кузьымъёс, чебересь сӥзёнъёс, праздник кулэезъя ӧръяськиз. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь 12 дышетсконниос дорысь сюресэз выжон переходъёсты эскериз элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. Ӵемысь лымыяку со интыос уг сузясько, люкъёс кылдо. Озьы азьпалан мынӥсь техникаез нылпиос уг адӟо. Куинь нунал сётӥз со интыосысь кивалтӥсьёслы пыдын ветлон выжон сюресъёсысь лымы букосъёсты утялтонлы. Сыӵе эскеронъёс ортчытыны чакламын элькунысь вань школаос котырын. Кыл кутон муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссы вылэ понэмын. Сюресъёс вылын кышкыттэмлыкъя ужъёсты кулэезъя радъям кивалтӥсьёслэсь ужзэ дунъятэ пыроз. Гурт администрацилэн тӧроез дышетсконниос котырысь сюресэз выжон интыосты сузянэз дырыз дыръя ӧз быдэсты ке, ужъёсысь палэнтон сярысь но вераськон мыноз. Ортчись ар узыр луиз Брангуртысь песянайёс понна. Соос вуылӥзы Муское, Саратове, Нижний Новгородэ, озьы ик Финляндие. Нош валтӥсь ужрадзы ортчиз инвожо толэзе. Вань вӧсяськисьёслы ӧсъёссэ усьтӥз выль чирксы. Кыӵе мылкыдын песянайёс дасясько келяны вуж арез но пумитаны выльзэ, таяз адӟытонамы. Ой, Ольга Николаевна напугала. Сыӵе пе вылӥын пе. Кабзэ вылӥын ӧвӧл ведь. Вылӥынгес ини, потому что солэн улаз но вал, али ӧвӧл ни улаз. Брангуртысь песянайёс Выль арлы дасясько. Нюлэскысь кызэз коралтӥд ке, штраф сётозы, шуэ Галина Конева. Песянайёс корка пушсэз кыз вайёсын шулдыртыны малпазы. Тани, тани, тани та чебер, тани, тани та чебер, тани. Таизэ басьтом и таиз тани чебер, и со. Выль арлы корка пушез котьку но вож кызэн чеберъяськом вал, шуо песянайёс. Кызлы зын омырез чылкытгес пе каре. Куинь вайёслэсь пичи гинэ пуштрес кыз пӧрмытӥзы. Чеберъянлы 70-тӥ аръёсысь шудонъёс мынозы. Соосты Галина Конева нылпиосыз пичиесь дыръя басьтӥз вал али. Мон но огнам ӧвӧл али. Вай яратон эшъёсы. Нош кызэз чеберъян азьын корка пушез утялтоно, гур буяно. Вунэтоно ӧвӧл кузьымъёс сярысь. Песянайёсын керттэм удмурт пужыосын носкиос но пӧзьыос Выль ар кузьымъёслы дась. Вашкала сямъёсъя, Выль ар уе песянайёс ӝӧк вылэ сылалэн нянь сукыри поно, сюсьтыл ӝуатыса кулэмъёсты буре ваё. Нош пельнянь кык-куинь нунал азьпалан лэсьто вал, ведралэсь ятыр пӧраськом вал, тодазы ваё песянайёс. Тон дасьты тесто. Ага. Мука. Соль сейчас я тебе поставлю. А, поставила уже соль. Соль. Курегпуз вань. Курегпуз. Пельнянь вӧзын ик перепеч луоз. Удмуртъёслэн та пӧраськонъёссы тэт одӥг шулдыръяськон но уг ортчы. Доскаез басьтэ ни отысь, о, таза но можешь басьтыны. Ну, доска вылэ тыром дыр пельняньмес. Пельняньёс одно ик лэсьтыло вал Выль ар сӥзёнъёсын. Кылсярысь, сылалтэм кубыстаен пельнянь Выль аре пӧраське. Пушказ нянен сюриз ке, быдэс ар кӧт тыр улод. Пызен пельнянь байлык арлы. Нош кампетэн пельнянь, валамон ини, шулдыр но ческыт улон кузьмалоз. Кампетэн тыре, Ева. Я. Тӥни, пичиоссы, тани таӵеоссы. Тросэн тыре. Зэмос Выль ар праздник песянайёс понна луэ Вуж Выль ар. Чапак соку соос ваньзы огазе люкасько, кырӟало, тодазы ваё эшшо одӥг кошкем арзэс. Нош таиз ар песянайёс понна ноку вунонтэм луоз. 20-тӥ инвожо пыраклы историе кылёз. Тужгес но валтӥсь малпанзы быдэсмиз. Кудӥз доры соос ньыль ар мынӥзы. Черксы усьтӥськиз, ортчиз нырысетӥез служба. Песянайёс льӧль малпанзэс быдэстон вылысь быдэс Европаез котыртӥзы, оскытӥзы. Сюлмысь малпанъёслы быдэсмыны арлыд уг люкеты. Выль арен! Светлана Вахрушева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.